Saya tumben banget udah dini hari nih orang jarang banget pada jajan ini. Malah masih penuh banget ini jajanan gua. Aduh. Dagangan masih pada penuh banget. Assalamualaikum. Weh, waalaikumsalam. Ya. Alhamdulillah, orang jauh ini tuh Sehat, ya? tumbenan ini loh. Iya, Alhamdulillah sehat. Aduh, wah. Ah, biasa dah. Sekarang usaha begini sekarang. Lah lumayan ini dikit-dikit kita daripada Iya di dah. Rumah aja. Ini lu mau ya kopi yang mana ini? Ada semua lengkap ini. Ya, kopi ini kada tuh dah. Oke. Gimana Bogor ini? Hujan kagak? Ada sih hujan, tapi cuma dikit. Ya. Gerah mah tetap gerah. Sama. Bogor nggak kayak dulu. Ah, sama udah. Ada cerita Emang apa ini lu? Kagak, ini lagi mau main aja. Ke Iya. anak-anak. Tumben banget ini lu. Kagak, kemarin kan katanya mau ada kau kegiatan apa ya? Ada Oh. Taruna. Oh iya, emang udah lama itu gue denger. Itu gimana itu ceritanya? Belum Ya. belum jadi? Apa masih di ini? Masih digodok kali. Namanya Ini orang ini mah. Dagang udah berapa lama begini, Cang? Ya hampir mau 3 bulanan dah ini. Nah, lumayan lama. Ah, kemarin juga sempet Gojek. Oh, terus apa Kata dia? Gojek, gua kalau malam udah ogah aja dah. Ngapa emang? Kejadiannya banyak banget Oh, kalau udah iya, malam. Lah mes kadang-kadang kita buka ini titiknya dikober. Buset deh. Lemedi mulu dong isinya. Nah itu dia. Lu Bukan katanya main. sering naik gunung lu. Ya dulu, Cang, sekarang sih ya udah jarang, tapi mak ya sekarang ada aja yang ngajakin. Nah itu. Cuman ya begitu. Nah makanya itu gue juga cerita dari anak gue juga tuh kalau naik gunung. Banyak juga katanya itu cerita-cerita serem. Bener apa kagak lu ngalamin? Ya kayak gitu mah banyak, Cang. Ya dari beberapa gunung ya hampir semua sih. Ya kadang kan semua juga ya tergantung kitanya. Percaya apa kagak. Kadang diceritain orang kagak percaya. Nah itu Pas udah dia. ngerasain ya Nah. mau lu ngomong apa? Maksud gua lu pernah ngalamin gak tuh ngeliat langsung tuh Kalau demit-demitnya? pernah sih dulu udah lama sih, Cang. Ada juga ya istilahnya tahun 2000-an kalau nggak salah waktu itu. Jadi zaman dulu masih belum pakai kompor gas, masih pakai parafin. Oh ya yang model begitu tuh. Pakai Ya spiritus, tahu. Cang. Ah iya. Nah, pakai spiritus. Nah, terus? Jadi jam 1 malam tuh kan kondisi itu Hujan biasanya tuh, gerimis. nggak lagi hujan sih, Terang. cuman kabut. Waduh, Kabut. Nah, terus aneh lapar, aneh lihat jam 1 nih. Nah, terus Yang lain udah tidur, lapar keluar tenda, nggak keluar sih, cuma di depan tenda nyalain parafin. Ada mie nih, kita masak itu mie. Ini mie kita godok kan belum matang, Cang. Buset, tapi terus? Buset, kita kan duduk posisinya. Hah. Tiba-tiba ada yang goyang di atas gitu kok. Gede banget orang tinggi. Buset deh. Nah, itu Parafin dia. kita tendang. Buset, akhirnya kan Balik. jadi masak loh. Bukan nggak jadi masak, semua gua bangunin. Buset, akhirnya gimana itu dia? Sampai bisa begitu loh. Iya, akhirnya yang lain pada bantuin ya, maklum dulu kan masih pemula, Cang. Iya, Jadi ya, masih baru main lu itu. Iya, jadi Baik, ya gua mau kata- gimana? Ya dibilang percaya nggak percaya, ya emang harus percaya. Emang Emang ada kita ya? ngalami ada ya. Selain itu juga banyak sih dari situ. Pokoknya dibilangin kalau nemu-nemu yang begituan tenang. Nah itu dia. Minimal minimal mah istighfar. Nah itu makanya gue bilang kadang-kadang tuh kan anak gunung nih, anak-anak muda nih rata-rata egoisnya masih tinggi, ngencing kadang-kadang sembarangan. Ah, bener, Kang. Itu Bener. katanya segala apa aja ditemuin. Nah lu kan nih, gue denger-denger katanya sering naik gunung lu. Nah pengalaman lu tuh nemu-nemuin kagak tuh begitu tuh? Gue pengen denger langsung lu gitu. Ya sering kok begitu. Ya pokoknya istilahnya ya ibarat itu kan bukan rumah kita nih. Nah, Bukan rumah kita. Ya kita jaga etika dah ya, bangsa kayak tadi Incang bilang mau kencing mah ya numpang-numpang, istilahnya numpang-numpang. Nah pelajaran tuh buat yang Minimal, naik gunung. minimal. Nah, Pernah teman sekali lagi kencing gitu kan, nggak jauh dah dari tenda, balik dari kencing nengok belakang tahu bentuknya apaan, pokoknya Tuh dia kan. Lari aja ke tenda. Tuh itu makanya Begitu. Itu yang sering-sering banget diketemuin begitu tuh. Nah. Makanya gue bilang tuh Udah anak-anak- udah gitu ya, ya udah ternyata emang kalau naik gunung itu, Cang, ya istilahnya kita harus persiapan. Persiapan tuh nggak cuman alat-alat, Nah, nggak cuman fisik, itu. Tapi kita juga persiapan ya etika juga. Nah, buat jaga-jaga Masalahnya, tuh. ya bukan rumah kita, Cang. Ibarat ya kita ngeganggu dia, kita diganggu. Nah, itu dia, gue Ya takut kan? banget begitu Nah, tuh. itu. Ya, yang paling serem sih Gunung apa nih lu pernah naik tuh? Kalau gunung, gunung apaan? Pokoknya yang horor yang paling serem yang ane rasain itu di Gunung Gede. Nah, Gunung Gede yang di sini ya? Ini Bogor, dekat Bogor. rumah. Nah, itu dia lo. Jadi waktu itu bawa 21 orang, Cang. Banyak juga pengikut itu. Banyak, Wah, kan main. Jadi 21 orang itu macem-macem nih, dari temen ke temen. Oh, gitu. Tuh. Ada yang ternyata penyakitan, ada yang parno. Nah, yang parah ini yang parno, Cang. Nah, itu kalau ngelihat gitu-gituan udah pasti dia paling ini dah. Bukan main, ya. Penyebabnya di situ. Yang parnoan ini sering ngeliat. Salahnya dia cerita. Nah, itu dia tuh yang gue sering banget gue denger begitu tuh. Udah langsung pada ini aja, Cang. Tapi etikanya nih, Cang, nih. Kenapa? Kalau kita ngeliat di gunung, biasanya ngeliat yang begitu-begituan deh ya. Kagak boleh cerita di tempat. Kalau udah turun baru boleh. Oh, gue baru tahu nih dari lu karena lu Ya biasanya begitu. Karena lu orang sering naik naik gunung, jadi lu tahu itu etika-etikanya. Nah, maksud gue begitu tuh kemarin juga tuh anak gua pergi, dia ngeliat macan, katanya macan putih. Kalau Sering kagak tuh? Di mana dulu? Kalau Dia di Halimun, ya. Halimun Sukabumi. Jadi ada karakter nih di Cang nih. Nah. Kalau Sumatera tuh harimau, Nah. kalau Pulau Jawa itu macan. Nah, itu dia. Itu macan biasa itu macan hitam sama macan putih. Kalau macan putih jarang. Nah, itu dia. Makanya gue juga gue belum percaya kagak percaya, gue bilang, tapi dia ngomongnya begitu ya. Ntar lah, siapa tahu nih ada yang pernah ke sono tahu kali cerita begitu. Ada yang begitu juga. Cang, di dulu Lah kopi iya kita, udah bentar ya. keburu dingin itu, gue udah dari tadi gue seduin loh. Ya jadi terakhir tuh aneh bahwa yang 21 orang itu aneh diliatin mata merah, Cang. Wah, itu dia serem banget kalau Jadi kita waktu itu pas mau istirahat, posisi aneh kan biasa selalu di belakang. Nah, pas banget break, aneh ngadep belakang. Buset, ketemu langsung. Santai lagi begini kan, tet. Lah itu apaan gitu kan? Mata merah, Cang, set, nyamperin. Tapi aneh kan nggak mau bikin parno anak-anak. Oh. Aneh berdiri, balik badan, berangkat. Nah, tapi temen aneh ada yang tahu nih. Kenapa? Udah berangkat. Lu kagak cerita dah tuh. Nggak cerita dah tuh. Nah, tapi nggak selesai sampai di situ, di tengah jalan nih. Sementara jalurnya itu batu-batu, Cang. Wah, iya itu orang gunungnya. Setelah itu, temen kakinya ngejeblos sampai ke betis. Buset. Terus? Sepatunya mendem. Pas udah kita cek, gua aneh injek lagi nih. Itu tempat dia apa? Jeblos. Jeblos. Kagak dijeblos-jeblosnya. Nah itu tuh kebanyakan begitu kejadian anehnya tuh. Nggak nyampe situ, Cang. Pas hampir di bawah nih, hampir di bawah, belum nyampe bawah nih. Ketemu lagi yang begituan. Tuh kan, apaan itu wujudnya pas ketemu tuh? Katanya sih macem-macem ya di Gunung Gede, tahu sendiri kayak adalah beberapa, nggak tahu ya itu kuntilanak apa ya, gua karena yang gue lihat yang mungkin awalnya dari gue itu Nah, jadi merentet itu. nih. Jadi merentet jadi banyak. Apesnya apa? Nah. Nyampe bawah dikejar-kejar babi. Kata Ini kesialan banget itu. Gua kata penderitaan nggak ada habisnya. Nah, Gua itu kata, dia dari atas segala macam masih bukan salah. Gua kata ya udah, gua kata dah udah dah kali, besok-besok gua nggak mau lagi bawa banyak orang. Nah itu kebanyakan bawa orang, 6 orang aja repot. cukup dah. Nah. Gitu ya kan, bukan apa-apa, beda kepala, beda pikiran, beda. Nah iya banyak banget tuh Ada yang 21 orang. begini, ada yang begitu, ada yang maunya begini, ada yang mau begitu, kita bingung. Nah, itu Gitu. dia. Cang, Cang nih ngomong-ngomong kan udah malam nih, Cang, nih. Ya. Lah iya yang ngobrol kagak terasa udah mau jam 2. Daripada deh ya, aneh pamit dulu dah. Ya. Lu lewat mana emang biasa? Ya lewat biasa Jalan Raya Bogor, habis kalau Citayam apa lewat ini. Ya udah hati-hati Ngeri. lu. Ya. Kita udah tengah malam begini nih. Mm-mm. Bye-bye Ya, ya. ah, biar ini laris dah ya. Amin. Pamit dulu. Mudah-mudahan. Salam buat nenek Cing ya. Iya, Yuk, hati-hati. Assalamualaikum. Makasih banyak. Waalaikumsalam.